Wel, mi ta na Hulanda, mi a yega ayera mainta pasobra ku awe tin e reunion di Rijksministerraad aki ku ta hopi importante. Nos tabata tin un punto riba agenda ku mi a overleg ku nos chefmen i mi a disidí ku nos mes ta bin pa nos trat'é. Verder e resto di e bishita ta diferente otro kompromisonan ku nos tin. Pero awe mester bisa ku e Rijksministerraad ta bai bon. Nos tabata tin un punto riba agenda ku ta e kambionan di e LAFT. E LAFT ta e lei di supervision finansiero di e pais Aruba. Lo bo puntra bo mes pakiko den Rijksministerraad. Wèl, e ta asina kinan na 2015 tin un protokòl ku a wòrdu firmá dor e gobièrnu promé ku nos, huntu ku Hulanda, ku tur kambio den e LAFT tin ku haya aprobashon di Rijksministerraad promé ku bo sigui ku nan. Nos a traha riba un kambio di LAFT algun luna pasá. Den dje nos ta nos ta aktualisá e normanan eigenlijk di e LAFT, pasobra e normanan den e LAFT ta ta antikuá. I nos a mand'el 31 di ougùstùs pa BZK pa e wòrdu tratá. Nos tabata tin tur speransa ku awe e ta wòrdu aprobá, pasobra e ora mi por mand'é parlamento i parlamento tin seis siman promé ku reses di desèmber pa trat'é i e ta drenta na vigor 1 di yanüari. Lamentablemente nan a bin último momento, djamars último, ku tres kondishon nobo. Dus nos a papia di dje djaranson ku sekretario Sara van Huffelen. Awe e no tei, dus e ta na Boneiru, pero minister di BZK a tuma over di dje, ku ta señor Hugo de Jonge. Mi ta tin kontak kuné tambe. I mi tin ku bisa ku loke a bin riba mesa awe ta kos ku nos por biba kuné. A manda ter, a disidí ku ta manda ter e sekretario di estado pa sigui ku nos na mesa pa nos keda kla den e próksimo dianan. Esei pa evitá ku mester warda te e siguiente RMR ku ta 24 di novèmber, esei ta kai muchu lat pa Aruba. El a trese puntonan padilanti, nos tin ariba papel, ku esei mi ta bai bek Aruba i nos ta bai sigui traha riba dje. Mi ta spera dentro di poko nos por keda kla ku e tres puntonan aki tambe i e ora nos tin e kambio di laf tambe aprobá. Esaki no tin nada di aber ku refinanciamento di covid ni nada di esei, puramente di aber ku nos kier kambia e normanan ei den e lei mes pa Aruba por tin su norman i su lei adekuá.